اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
ilaha illallah. Alhamdulillahilladzi ba'asa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dal amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ala mamarrid duhuri was sinin. Amma ba'du, fa usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah la'allakum tuflihun. Qala Allah Ta'ala fi muhkami tanzilih wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Jamaah Masjid Raudatul Falah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam membahas suatu pergolakan perubahan dari suatu masa ke masa yang lain, suatu pemerintahan atau pemimpin kepada yang lain pula, marilah kita meneropong dan menelaah sejarah guna kita jadikan contoh atau teladan agar kita tidak terjerumus. Bagi kita umat Islam, contoh teladan utama adalah junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam segala lapangan dan bidang, karena beliau telah menyelami bahtera hidup yang bercorak ragam berjenis-jenis, dari lapangan perdagangan, perekonomian sampai sebagai pemegang pucuk pemerintahan yang tertinggi di lapangan kenegaraan dan keagamaan, yaitu dengan merubah alam jahiliyah, alam kemunkaran menuju alam demokrasi yang adil dan makmur berdasarkan kitabullah Al-Quran dan sunnah Rasul. Dalam hadis yang sudah sangat terpopuler dijelaskan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitabullah wa sunnata rasulih. Aku tinggalkan padamu dua perkara, kalian tidak akan sesat selama-lamanya selama berpegang teguh pada keduanya, yaitu kitabullah
Al-Quranul Karim dan Sunnah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri teladan yang sangat baik untukmu, yaitu untuk orang-orang yang mempunyai harapan kepada Allah dan keselamatan di hari kiamat serta banyak mengingat Allah. Akan kami paparkan di sini apakah sebabnya perombakan besar-besaran itu mendapatkan kesuksesan yang gemilang, bahkan dapat menggemparkan dunia. Tak lain beliau dibekali oleh Allah dengan keluhuran budi, sopan santun, lemah lembut, rendah hati, dan kejujurannya lah yang menundukkan siapapun yang beliau hadapi. Hal ini dinyatakan dalam sabda beliau yang diriwayatkan oleh Ibnu Sam'ani dalam kitab Adabul Imla dari sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, rawahu Ibnu Sam'ani fi Adabil Imla an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu bi isnadin sahihin, yang artinya sesungguhnya Allah telah membimbing dan mendidikku sehingga sempurnalah pendidikanku. Adakah makhluk yang lebih kuasa daripada Allah? Adakah pendidik atau pembimbing yang lebih unggul daripadanya? Tidak, tentu tidak. Oleh karenanya betapa hebatnya hasil didikan yang diperoleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru itu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersifat maksum dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya yang tertera di dalam surat Al-Qalam ayat 4, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau hai Muhammad adalah di atas keluhuran budi, yakni seorang nabi yang berbudi luhur dan berpekerti tinggi. Walaupun tugas yang dihadapi Nabi Muhammad SAW adalah tugas yang amat berat, tugas menghadapi kaum biadab, orang-orang ateis, orang kufar dan musyrikin yang satu sama lain berfanatik membabi buta terhadap aliran dan golongannya sendiri. Tetapi Nabi tiada gentar. Beliau berpedoman yang benar pasti menang dan harus ditegakkan. Dengan lemah lembut, penuh kesabaran, Nabi SAW menyebarkan agama Islam, mendidik masyarakat sedikit demi sedikit, dan taraf keluarga, dari taraf keluarga ke famili, kampung halaman, dengan penuh kebijaksanaan hingga akhirnya berduyun-duyun umat manusia berjamaah mengucap kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, yang artinya aku menyaksikan dengan iman yang teguh dan iktikad yang kuat bahkan tiada ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa menggembleng umatnya sabar dan waspada, serta selalu diawali contoh teladan dari diri beliau sendiri. Para sahabat makin lama makin tertarik dan terpikat atas keluhuran budi beliau, sehingga mereka rela mengorbankan harta maupun jiwa demi untuk Allah dan Rasulnya. Bagaimana para sahabat tidak akan tertarik dengan pribadi beliau
selaku pemimpin, karena beliau adalah seorang yang berbudi luhur, berhati bersih, jujur, lemah lembut dalam ucapannya dan gerak-geriknya dan segala harakatnya. Beliau tidak suka berdusta, tidak pernah korupsi dan tidak pernah berjudi dan tidak pernah berbuat munkar, tidak pernah menipu atau menyakiti orang lain walaupun terhadap mereka yang inkar dan selalu mengganggunya. Bahkan pada suatu ketika tatkala beliau memasuki kota Taif, beliau dihina, dicaci maki, bahkan dilemparkan batu hingga berkelumuran darah kedua kaki beliau. Tetapi apakah yang diperbuat oleh Nabi Muhammad SAW tatkala datang malaikat menunggu komando beliau untuk membasmi orang-orang yang zalim? Nabi tidak membalas dendam, tidak mencaci mereka, bahkan mengangkat kedua tangannya beliau dan memohon kepada Allah seraya berkata, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, yang artinya wahai Tuhanku, berilah hidayah kaumku ini karena sesungguhnya mereka tidak tahu apa yang aku sampaikan. Demikian akhlak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian pula kesabaran beliau. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semakin lama semakin populer dan makin banyak pengikutnya karena beliau benar-benar memikirkan nasib dan amanat penderitaan rakyat dengan menendang jauh-jauh sifat-sifat absolut, kediktatoran atau perbedaan kelas dan warna kulit. Beliaulah yang melaporkan untuk menegakkan hak-hak asasi manusia dan menentang utama penindasan dan penghisapan darah manusia atas manusia dengan bersendikan kebijaksanaan dan pandangan yang tajam atas akibat-akibatnya. Justru Nabi Muhammad adalah seorang tauladan utama bagi umat manusia, baik sebagai pemimpin, sebagai raja, sebagai presiden, panglima perang, atau pengusaha, atau sebagai rakyat biasa. Dengan mengikuti jejak langkah beliau, kita yakin akan mencapai kebahagiaan di dunia dan di akhirat, dan akan dirodoi segala amal perbuatan kita, baik yang menyangkut tugas-tugas sehari-hari di bidang pemerintahan, kekeluargaan, perdagangan maupun yang lainnya, karena syariat Islam telah mengatur dengan rapi dan tertib, hanya tinggal pelaksanaan dan pengamalannya saja. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan taufik dan hidayahnya kepada kita bersama agar kita dapat menjadi manusia yang patuh kepada perintah Allah dan Rasulnya dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah panjangkan umur kita dalam rangka menegakkan panji keadilan dan kemakmuran di negara kita Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa abyanan nizam kalamullahil malikil allam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fama atakumur rasul fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullah wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat
فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حق حمده، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق وأشرف عباده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من يومنا هذا إلى يوم لقائه. أما بعد فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأخصكم على طاعة الله ورسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. وقال تعالى: ولم يزل قائلا أليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه وأزواجه وذريات رسوله صلى الله عليه وآله وسلم وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين المعتدين الظالمين، ودمر أعداءك أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.